ruahnak timi hi tampi hi aa thleng khomi a si. Thil timi hi amah le sining tik man ah aa thleng kho pengmi a si. Ka van chim nolh rih si ahcun ni na Hakha ka a duh lo bakmi ka thaizing a duh kho bikmi zong nan si ṭhiamṭhiam. Ke chim duh thil sining tampi aa thlengmi si mah chung timhlamhnak kan rak ngei i Hakha khualipi laknak ca ti timhlamhnak kan ngeihmi tu kha thazaang kan pek ding kha si i ni ni caan ah tampi i mizapi tein bia kan va chim len mi nak na sa an khen Khrihfa mi kan si ko caah hin ni caan ah tim lam usih te kan kah pek ah ni caan ah kan i timh lam mi cungah pakhat pakhat i bawm hna usih. Kan ram miphun luatnak a si. Hakha Hakha khualipi kan lak lai kan timi hi kan rampi luatnak caah kan kan i tinhmi si ko. Dothlennak kan teinak caah kan target ah kan zei kan ti lai a bik in aa telmi kha a si ko. Mah caah cun tampi tu kha bei lo in kin kan i timhlamhmi thazaang a pe hna thla cam hna usih. Ni ni caan ah hin Hakha khualipi kan lak lai kan ti tikah company pakhat i tender va ṭuan bantuk kha a si lo. Nunnak thap in kan lak lai kan timi kha a si. Mah caah cun mah te zong kha mah khan ram cung la ummi kan te kan pale dihlak zong nih khan mah zong kha van ruah piak ding khan van chim ka duhmi si i acun i atu ah hin atu Hakha hi khualipi nan lak lai, Hakha a rawk dih lai, Hakha kang dih lai tiah kan hei ti ko. Naypyidaw, Mandalay la hna san ti ko. Khoika paoh ah khin ral timi tuk lo cun lak khawh a si lo. Naypyidaw, Mandalay zong an tuk lai, a rawk ve ṭhiamṭhiam ko lai cu ta. Mah kha si ko. I tuk lo in ral hi kan tei lai lo. Khoika si zong ah khoika khualipi khoika khualipi dihlak si zong khan ni kha ka ca tu cio te ko lai. Hakha si zong khoika khuapek si aa tu lai, aa tuk hnu zong a la te ding mi kha si. Naypyidaw, Rangoon, Mandalay kan ti mah zong kha tuk thiam ha ve mi kha si ko. Tampi a rawk lehlam ding si ko. E khoika kan lak bo khan a rawk a rawk hnga cu a rawk lai i a rawh rawh lo nak kong khan tampi kha kan tuk i lo mi sa khan kan i buai. A rawh rawh lo nak kong hna hi ka kulpi lak nak kan lungtin lo bantuk in sim kan cuma ka cu dothlennak thazaang an pek lo kha ban lo ngai nun na le thisen kut ke tlamtling ti lo mi mithmai kan zoh lo zong kha lo a ruang cu in lo ruah in lo ruah ruah hnga ti ruah te bang i dothlennak i hnu kan tawn i kah lo ding kan ti bang kan cun dothlennak kan rak a thok te kan rak tuah ding a si lo ti hmanh kha mi pumpak ka ruah mi ka si. A ruang cu hi dothlennak hi kan thok ka si lo, kum li kan kal cang i nunnak tam tuk nih pek cang mi a si. Kum tlam minung tampi an um cang. Mah lio ha ka khualipi zeidah kan ei lai, zeidah kan inn kan lo a rawk lai, tin kan sersiam ko lai timi tang ke bantuk tikin cun hi dothlennak hi tangka in tangka in tei khawhmi le in lo in vein tei khawhmi si lo te tampi nih nunnak pek kha lo in mah lawng cu do zong zei kan ti lai, rian kan ṭuan cio hnga, tangka cu kan bei cio ve ko. Kai chim duhmi cu mah ka si ti ka van ngenh lai. Mah kai chim ni cu mah caah cun thazaang chuah ko hna usih. Mah ka zong han cu donghnak zong ah van nolh ṭhan ka duhmi cu mino mino sin zong ah bia van cah ṭhan ka duhmi cu mino pawl na ka chim cia ka chim ṭhan lai. Mino pawl ni caan ah hin te Laitlang chuah ta kanmah luatnak caan a zaam khomi nan si ko hnga. Sihmanhsehlaw kan Laitlang kan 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 Lairam kan nu le kan pa kan nau tampi an tang rih. Mah kha an luat hlei lo. Mah caah cun ni caan ah hin khoika ram hmanh kan kal si zongah Laitlang Lai vawlei kan si, kan ram kan ram kan miphun ca hin kan nunnak kan thazaang kan ngeih lio hin thazaang chuah ko hna usih. I ruang cu hi hi Laitlang hi hi Lai vawlei te hi kan nun chung kan mah nih kan te kan kilven ding a si. Mah caah cun zei kan ti lai, kan thazaang ka chut cio ko hna usih. Lungdong lo tein Pathian nih kan kut cu kan pek tu zong cu ṭha te kan tuk a si thei dohthlennak caan sau kan kal ti ding kha si lo timi keimah zong nih pumpak ka zumhmi a si. Thazaang tu chiah cio ko hna usih law kanmah la kan ti khawh tawk cio in naite zong ah mino tam mino kan tonnak paoh kan ke zong nu zong pa zong tampi kha meeting la khan tampi ka sawm ni hna. Makan a kip i khuate nungak thiam a tak khomi dihlak zong kha dothlennak hin zeihmanh kan i tel kho lo ti lio caan a si lo. Kan dothlennak zei paoh hi kan tuah khawh dihmi si. Thiam tan tang kan hmu zei paoh hin mah ca cun a zei paoh in kan i tel kho. Kanmah le kan pahrang cio kan i tel. Kan ṭanṭinak tu minung timi hi ṭanṭinak timi thinlung power timi te hi hi a rak ngan tukmi khi si. Kanmah le kan ti khawh tawk cio kan ṭanṭinak an khin kanmah le rian cio i pataknak a chuak i kanmah le kan rian cio a hmaan a dik a phu timi thinlung moral up ina kha a um i mah ah khan mah nih khan tampi kan rian nak so zei bantuk zong tampi thazaang a kan petu a si. Mah caah cun itu nu si ke cu ngak tar ko si ti lo hi dothlennak kanmah le kan tuah cio mi rian a um i thazaang a pe khumi hmuhmi te cu pekhat pehnih te kan thawhmi cu kan kan miphun caah kan rianṭuannak kan i tel tumnak kha a si. Zapi thazaang timi mah a van i fun mi khi ral teinak ahcun power ngan takmi si timi zong ka van chim khawhmi si. Mah caah cun kan thazaang ṭhawng ko hna usih. Mah ka hin hi dothlennak a par kan phan cang ko. Hakha khualipi lak lak lo kong buai lo kan thlatu cam cio hna usih. Kan nih cu Khrihfa mi kan si ko. Pathian nih a rem lo ti si ahcun minung timhlamhnak cu Pathian nih thlua a chuah lawng a tlamtlingmi a si bantukin kan i timhlamhnak cio tu ah khan tangka kan i timhmi cun thawh i thawh hna usih, vei hna usih. Khualipi a rawk lai, a kaang lai, vei lai timi kha i buai rih lo in khin Pathian nih hin minung kan rianṭuannak Pathian sin thlacam bu tein rianṭuanmi kan si caah kan tuah dingmi rian le Pathian nih a kan chiahpiak dingmi um ko i mah caah cun pakhat le pakhat tu kha i hro len le bia al len le vei si loin khin ṭangṭi hna usih, a phi tu kawl hna usih. Mi hi bia i elnak an hin te phi a chuahmi zong tampi um ko lan natin Laimi cu bia kan i al deuh ah kan i ṭhen deuh manasa cun bia i ruah hna usih, a phi tu kawl ṭi hna usih timi kha chim ka bia deuh tampi ka lawm.